Fajrowalichmy we moju. Wiela sie sam terozki uno szlōndro i fest machluje. Jedne fajrowali we wtorek 1 moja, insze zaś fajrowali we sztwortek 3 moja, a kej se dociepnie sie świynto Fany, to tyż wszyjske sam tukej byli ôgrōm nocnie radzi, iże mieli laba dugszy niźli tydziyń. Ôstuda ino była we 2004 roku, kej ci to jedne świynto trefiło we sobota, a te drugie, terozki srogsze, we pyndziałek. I ze szumnego fajrowaniŏ było psińco. Moj. Zawdy u nos we Werkach, jak jeszcze we Kościuszce bakoł, to byli trzynostki Floriany, trzynostki przodzi. I ôd tego czasu ôstowała miyndzy nami ci tako szpicato godka, wtoro jakiś ich mōndrok wypokopiōł, co to Ślōnzok mo, a godōm jeszcze ô tych ze Werku, 1500 złociokōw, wydowo 2000 złociokōw, a reszt sztapluje ściubi na PKO. A u mie terozki je blank inakszyj, blank na ôpak. Moja Elza dowo mi 100 złociokōw, jŏ we składzie, lebo na torgu wydowōm 200, a ôna sie pyto fałesznie: „A co żeś ty, giździe, z resztōm zrobiōł?” I sami sie spōmnieli terozki te czasy, ô kerych sie godo, iże to było take całbrowne siedym cudōw PRL-u. I wiycie, to było tak. Kożdy cowiek we tym PRL-u mioł robota. Chocia kożdy mioł robota, żodyn tak by tak nic niy robiōł. Jednakowōż, krōm tego, iże żodyn nic niy robiōł, plyjny byli wyrobiōne na 100 procentōw. Jednakowōż, krōm tego, co plyjny byli wyrobiōne na 100 procentōw, niczego niy szło sie lajsnōńć, niy szło kupić. Jednakowōż, krōm tego, iże niczego niy szło sie lajsnōńć, wszyjske snos Polokōw wszyjsko mieli. Jednakowōż, krōm tego, iże wszyjske wszyjsko mieli, wszyjske ale pierōnym kradli, wszyjske naôbkoło chabili. Jednakowōż, krōm tego, iże wszyjske chabili, na ôstatek tak by tak niczego niy brakowało. No ale nojprzodzi bōł 1 moj, we wtorek. Kejsik to my wszyjske deptali we tych pochodach piyrwszomajowych i to niy ino skuli tego, iże ftosik kozoł. Jŏ na tyn przikłŏd mioł pierōnym rŏd te pochody, bo niyskorzij, kej ci już sie pociepło te wszyjske fany do podstawionego autoka, szło sie ze werkowymi dziołchami do Delty, do naszyj, lebo kaj tam jeszcze indzi, a po połedniu i tak, a i tak na ôdwieczerz, już ci ze swojōm babeczkōm i dzieckami, fto je mioł, szło sie mocka zabawić na roztōmajtych fajerach we naszym, jŏ wiym, jeźli jeszcze naszym, Parku Kultury, przemianowanym terozki na Park Ślōnski. A terozki? A terozki psińco, poru chopa spichnie sie kole dynkmalu przi downiejszym szlathauzie, z cosik tam pogodo, pora kwiŏtkōw pociepnie tymu naszymu powstańcowi ze fresōm Ligonia, a niyskorzij wartko, kożdy ferajn inakszyj, przedsia, depto na jakesik piwo, lebo wartko do dōm, coby sie narychtować na tego 3 moja. A w internecu ôńskigo roku jedyn ipta mi naszkryfloł, co to je jakisik fajer leninowski. No ale możno tyn istny do szuli niy deptoł, możno mioł ci do nij pod gōrka, abo bōł ze hilfki, bo niy poradziōł spokopić, iże piyrszy rōz tyn fajer zbajstlowali we 1890 roku, kej tyn cołki Lenin jeszcze blank niy do ôstatka miarkowoł, cōż to tyż je tyn kōmunizmus. Bo czycie ta śpiywka: „Ukochany kraj, umiłowany kraj”? Pewnikym ja, bo wszyjske my jōm wiskali i niych mi żodyn sam berōw niy fanzoli, że było inakszyj. Sam tukej my wszyjske, i dziecka, i ôjce, i starziki, richtig w to kejsik wierzyli, co nōm moge sam na tym Ślōnsku być lepszi. A iże po tym cołkim przeciepowaniu no ze Polski do Niymcōw i nazŏd, po tym tajlowaniu, hatruszyniu sie wszyjskich i ô wszyjsko bydzie entlich spokōj. Niby je już zawdy zwady we familijach, kej ci to jedyn bracik bedinowoł we Wehrmachcie, a drugi już zaś na ôpak przikludziōł sie we 45. na ruskich pancrach i niy do kupy ze sztyrōma pancernych i jejich szarikym, chocia, jak to niywtorzy godali, stykło by tych sztyrych asōw pancernych, Pancer Rudy, Szarik i Hans Kloss, coby na isto ta wojna ze Adolfym do imyntu wygrać. Roztōmajte ci to u nos było. Downij, ale już po drugij wojnie światowej, fajrowali my na cołki karpyntel 1 moja. moja. I chocia ci tyn fajer, tyn kajnikaj teater wysztudierowali Amerykōny we tym 1890 roku, kerzy sami mianowali go szumnie Miyndzynarodowe Świynto Ludzi Pracy, wszyjske ôszkliwce terozki, a nojbardzij smarkoce wychowane na internecu, napoczli godać, iże to było ino za kōmuny. Mo sie rozumieć, wteda my jeszcze bez wazeliny Amerykōnowi do zadku niy wlazowali jak terozki, chocia tak na isto to tyn cołki rumraj i fraj ôd roboty ôni w tyn czas wypokopili. Styknie, co mōmy świynto, a już fajrować to my poradzymy, a że poradzymy. Za staryj Polski to ci wszyjske sie hatrusili, coby 1 moj to było świynto take jak u Amerykōnōw, ale roztōmajcie to bywało. Przeca już ci we 1 moja 1905 roku kozoki i carske policajty ôspieprzyli takõ srogo dymōnstracyjõ we Warszawie, a we 1906 roku zawarli we Hamburgu aże 6000 chopa we hereszcie skuli tego 1 moja. Po wojnie było to na cerwiono we kalyndorzu nacechowane. Ja, kej ino ôbalili ta kōmuna, to zarozki zmachlowali inksze świynto. 3 moj. Ale piyrszego niy wyciepli ze kalyndorza. Ino przemianowali na Józika Robotnika. Tak choby nasz Józel niy bōł fajrowany, jak Pōnbōczek przikozoł we marcu. Ja, i terozki trzecigo. Sōm take, i to niy ino nasze chorzowske rajce, wtore deptajōm na jedyn pochōd we piyrszego, a niyskorzij, choby nigdy nic, muszōm sie pokozać wele samego prezydynta we trzecigo. Utropa ino majōm te, kere muszōm wartko posrōniać te kwiotki ze 1 moja, coby bōł plac na kwiotki 3 moja. No ale idzie jeszcze tyż ino spōmnieć, co jak zawdy u nos na Pniokach we Józefce bōł ci fest srogi fajnisty ôdpust. Abo to świyntego Józefa Rzemieślnika. I ku tymu gryfny już 12. festin ôdpustowy u Józia dlo dziecek. Dziecka samtyjsze mieli mocka uciechy, sztandy ôdpustowe byli połne, makrōny i inksze roztōmajte maszkyty tyż, chocia to już niy take same ôdpusty jak downij, jak w tyn czas, kej jŏ bōł jeszcze bajtlym. A możno ino mie sie tak zdo, kejch uwidzioł, jak ôd soboty już po połedniu samtyjsze handlyrze wysztelowali se swōj plac, tyn ci swōj nojlepszyjszy plac na niedzielny ôdpust, coby jeszcze przed piyrszōm mszōm coś utarżyć, coś ich uciachrować, uchandlować. Tyż niywtore jeszcze we telewizyji, radiokach, cajtōngach spōminali czas, kejch my wleźli do tyj Unije Europejskij. To już we 1 moja pizło 8 lŏt, kej sie to stało. I mōgłbych sam deczko powynokwiać, iże takim pynzjōnistōm jak jŏ psińco z tego prziszło, ale po jakigo pierōna, przeca ważniyjsze zachy sōm we Polsce, srogsze ôstudy i niy jŏ sam byda bereźniōł, bo barzij rŏd mōm szpas i wicne fale, niźli jarganie sie, jak niywtore nasze, Pōnbōczku, ôdpuść mi tyn grzych, politykery. Jedne ino moga pedzieć, iże terozki już mogymy ze mojōm Elzōm bez paszportōw wandrować po cołkij Europie, tela, co kiejsik nastykło mi na wandrowanie po świecie pijyndzy, ach musioł zawdy doczkać na paszport. Terozki niy musza mieć paszportu, ale niy nastyknie mi pijyndzy. 3 moj. A 3 moj to już zaś grunt tyż do fajrowaniŏ. Możno tak na isto sam u nos niy wszyjske miarkujōm, po jakymu fajrujymy 3 moj. Nojważniyjsze, co już zaś je fraj ôd roboty. Bali dziecka i te młodzioki, kere latoś niy poradzōm spokopić, jak ta jejich matura na isto bydzie fungować, kej tak ich spyta, co to je tyn 3 moj. Chichrajōm sie, lachajōm i tyż ci godajōm, co to możno nasze starziki ino coś ich tam spōminajōm, możno to jakeś ich powstanie, bo tych ich sam u nos było aże za tela, a jeszcze sōm bocza ze szuli we tyj piyrszej połowie 19. wieka pisoł ci take jankorne sztrofki Stanisław Starzyński. Rocznico Polakōm luba, choć twa wzmianka żal podwaja, w tobie pociecha i chluba, rocznico 3 maja. Biedny kraj, biedny kraj, gdzie grzechem jest wspominać maj. Będzie knut, aj tam, aj, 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 posępnym jest nawet maj. No chyba tyż jakoś i gryfnie, bo to przeca moj i niy lza sam ciyngiym fest wynokwiać, dla biedzić, prowda? Bo przeca moj to i dziołchy gryfnie seblecōne, i te jejich szykowne pympki na wiyrchu, te dychanie bez ta zima, zdziebko srogsze, ô, zdziebko srogsze, i te ôgiby, no, styknie, bo mi sie sam spōmniało, co mi tako jedna szykownisto blōndyna łońskigo roku pedziała. Panie Ojgyn, z wos to możno bōł kejsi gryfny chop. Tela co terozki musielibyście być ô jakesik, no, 20 kilo młodszy. Styknie, bo kej już dzisiej przijda nazod ze piekło, to moja Elza bydzie mi haja robić i jamrować, wynokwiać, pierōnić, iże ciynkym i sztyjc ô jakichś cudzych babach godōm. Niy poradza ale spokopić, iże jeszcze nic ô świyntym Florianie i ô fajerze skuli dnia hutnika. No dobra, Fojermana tyż. Niy godōm. Niy godōm, bo wszyjske już przeca przepōmnieli ô smelczyrzach, ô walcmajstrach, ô inkszych huciorzach, kerzy we werkach stowiali, cołko Polska, a Warszawa nojbardzij. A terozki żodnymu niy wlyzie do palicy, co te ludzie terozki styrcōm na ekach i pierōn ich szczylo, kej mody, smarkaty synek, tela co do jakichś srogij partyji przynŏleży, erbnie przi geltaku tela, co jejigo starzik, ôjciec bierze ze ZUS-u bez dwa lata. Możno kej mi przijdzie tyn Jankor i Lutoś, to możno i coś ich rzykna ô tym we inkszo sobota. Ojgyn z Pniokōw.